Diyo ipagarup nga umay kuwaswasen tilinteg ni Moises, ken dagiti panorsuro dagiti profeta. Jak imay tapno waswasek dagitoy, no diket tapno ibanag ko ida. Laglagi penyo, abayat ti panagpaot ti langit ken daga. Din tumapukaw ti uray may sa atulnek, wenno kabasitan apaset tilinteg. Agingga amatungpal da amin. Isut gapuna, at imang salungasing iti kabasitan kadagiti bilbili, ken mangisungsong kadagiti dadtuma nga agsalungasing met, isunto ti kanumuan iti pagarian ti langit. Ngem ti siya sinuman nga agtungpal iti linteg, ken mangisurupay kadagiti sabali, tapno agtungpal damet, isunto ti natanok iti pagarian ti langit. Naimbagal daw kadatoy amin kakabsat ko ken Kristo. Itangal daw ti Domingo ket innak pagmennaminaan daytoy nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Ti pakasiritaan na daytoy nga ebanghelyo ket ti panangilawlawag ni Apo Jesu-Kristo ti panagtudyot ti paglintegan manipod kadagiti linteg nga inyatnag ti Dios ken ni Moises. Ket mayarig ko man nga rod daytoy iti padas ko manipod kinaubing ko ken nagingga itanga daak seminaryo. Sipot kinaubing ko ket naipamula kanyak dagiti naganak ko, asaan ko nga aramiden dagiti banag amay kaniwas, ken ubraek dagiti banag nga umno. Nuad taramid ko amadi kadagitoy apang magbaga, wenahan ko asuruten dagitoy nga ibaunda. Sigurado day taunget, baot ken kuddot ang masagrap kon. Sa balimet abanag no nakaramidak tinasayaat. May kanak ti basita gunguna ken pamadayaw. Tapno itultuloy ko pay nga aramiden dagiti nasasayaat aganwat. Akas pa nagdanon ko ti pagadalan manipod elementarya gingga kolehiyo. Nakitak ti panagduduma ti linteg. Napadasak ti nadusa no adda na aramid ko amadi. Napadasak met dagiti gunguna ken pamadayaw. No addaman maaramidak anasayaat, aglalo no amok ano brakmet tirebbeng kong aramiden. Ngem saan ko maikat nga uray pa'y nagbayagan ana ipamula kanyak ti pateng ti may sa alinteg, ket addalata ka nito asaan ko ubraen. Wenno ibagak, ubraek latan anangarod ket isumet imbagada. Kas manla saan ko maipapuso dagitoy abilin kanyak. Ket no kastoy kuman ket nanakmanak kuman, nga agtudyo ti bilin akas na ibaga kanyak. Manipod kadagiti babasit aging gadadakkel a paganurutan. Ket haan kuman la maubra wenno maipateg ti kaipapanan na dagitoy abanag kanyak. May isa akarit kanyak daytoy nga ebanghelyo. Tay pakita ti Dios asaan naliwayan dagiti bindot ko. Manipod kadagiti nagkurangak iti tumunggal aldaw ken oras ti biag ko. Ipaamiris na kanyak at ipanagtungpal ti bilin ket saan na panagin-agin wenno panagin ko kuna. Ipaamiris na kanyak at dagitoy alinteg ket agpaaymet la kanyak ken iti pagayatan na. Tawak ako kas makunak ket marigatanak taamok adda pagpatinggaan ti kababalin ko. Ngem daytoy garud ti karit nga inot-inot ang maipakita kanyak. Ahaan lang agpatingga ti anyaman na kaya. No diket maaramid anasayaat dagitoy alinteg, bilin kada paganurutan, ti si pupuso ken si wawaya-waya a panagtungpal ken panagtudyo kadagitoy. Takas ko na ni Apo Jesus anadakamat iti nasantuan nga ebanghelyo. Timang salungasing iti kabasitan kadagiti bilbilin, ken mangisungsong kadagiti dadumangag salungasing met. Isunto ti kanumuan iti pagarian ti langit. Ngem ti siya sinuman nga agtungpal iti linteg, ken mangisuro pay kadagiti sa bali. Tapno agtungpal damet, isu tinatanok iti pagarian ti langit. Ngarud, kadagitoy abilin, ipamatmat na no anya ti pateg na. Uray no basi-basit a panagsurot kadagiti paglintegan, no si pupuso ken arig na mainot-inot met a mautob ko, ti kaipapanan dagitoy a paglintegan ti Dios. Amang iturong kanyak iti dana a nakaawagak.
Si kakabsat, anya met ikarit kanyam daytoy nga ebanghelyo.